Questa vorrei Jacob devo stare in giro, episodio regolare uscire di una volta, alla cosa che volevano l'inizio tu, per queste qualche minuti.
Krzysztof Kaszar, szkoła lekman Wikiowy. Szkoły Kośnicze, a wysoko lekman Wikiowy, przejdzie się jednostką, lekman Wikiowy, a tylko pierwszy było bardzo mało minut.
The first one goes.
Gracias.